nos graduadonan Class of 2025 ban ricibi nan cu un fuerte aplauso. Nos ta tin dos opleiding, un cu ta a base di eindtermen cu ta afbouw, Zij tin 63 studiante cu a gradua y e nieuwe opleiding cu nos ta yama abo-opleiding cu 45 a gradua. Pa e studiantenan si e ta full nobo y pa e docentenan sigur. E switch ta hopi grandi. Na un dado momento bo ta bezig ta duna les y voorbereid hunto, pero como team toch nos a logra pa awenochi nos por a gradua 45 studiante di e opleiding nobo. Nos ta papiando di e nieuwe, e ta hop, nan ta ta hopi stress pasobra tempo ta ta hopi cortico, ya, examensnan a cuminsa laat, cu no tabata den man di Colegio EPI, pero nos a logra tog pa nos por a duna nan e oportunidad pa haci e examensnan dentro di tempo, pasobra si nos no a haciel nan lo tabatin un vertraging, nan lo mester a slag por ta na december of iets later, y tog nos a purba pa zorg pa nan por slag den e schooljaar, pasobra nan a bin cu e pensamento cu nan ta bay slag den tres aña, dus nos tin cu purba di haci esey tambe pa nan. Pa mi ta ta un echt un quite a trajectory bo por bisa. Kuater aña ma siña basta kos EPI voor wat betreft e oude opleiding ta e ta ta hopi nice. Ma siña basta kos tur kosnan ta train bo pa pa despues bo por bai den un richting ku ta profeshonal. So si, ma finally kaba mi laatste jaar di financiële administratie. E klas a laga sa ku nan di ku nan ta klas di happy hour. Wèl mi ta gradisí e dosentenan i e mayornan ku a sostené e studiantenan, e dosentenan ku bou di sirkunstansianan tòg strèsfol a logra te na final i e studiantenan ku tòg a sigui pusha pa nan por yega nan meta. Ma kisa richting ei pasobra mi ta gusta traha ku number, anto esei e tok di mas number pa traha kuné. Wèl, pa mi ta bai na skol, trabounan ku mi hasi ta ta ègt stage. Mi ta ta stage, pero tambe mi ta ta toka, pero mi tokamentu no a wòrdu ègt, e no a afektá hopi mi edukashon. So, el a bai basta bon. Mi por a ta maneha tur e konan manera bawak. Muy tremendo, mi no por a, mi no a sper'é. I bis'el, Wòrg i bi pa boso kaba i por sigui traha, boso por sigui traha ki ora ku ta, ki kaminda ku ke. Mi konseho por ta awor diferente pasobra e nieuwe opleiding awor no ta mesun ku e oude opleiding. Awor tin ful un diferente opleiding nobo. Pero ya, si bo tin e determinacion, disciplini, e disciplina, ya, sa eigenlijk ta tur cos cu bo mester pa pasa door. E ta riba e persona pa caba su studi. Y e ta bira hopi simpel. Ora bo tin disciplina, esai te. Mi ultimo mensahe ta, traha duro, no give up. Namens de examencommissie van Colegio Educacion Profesional Intermedio, belast met het afnemen van het examen van de unit Economie in het jaar 2025 het examen in de zin van artikel 32 van het Landsverordening Voortgezet Onderwijs met goed gevolg heeft afgelegd. That's it.